baca juluq. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala pepaice rahmatnya. Gabung dari ayat saq pertama, sawah tedabit pada awal Ramadan, ya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. صدق الله العظيم. Senentan manat yaq mulai bahas kaji manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memang jatin Al-Quran adalah petunjuk. Secara logika, akankah sai pun juga, akankah tiang pelungguh sami saq muslim, mukmin, pulih mauq petunjuk eleq Al-Quran, sementare bace petunjuk nenten tao, ngerti tentang petunjuk pun apalagi. Nikilah saq jari problem, saq jari masalah umat, masalah tiang pelungguh sami senamian. Pertanyaan ojok masing-masing, sejauh mana atau mbe kejaoqn tiang pelungguh sami ngerti isiq Al-Quran adalah petunjuk eleq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetun memang nenten tiaq tersesat, nenten tiaq kepasil, nenten tiaq kepusaq selame berpegang ojok Al-Quran. Lagi-lagi pertanyaannya, tetu ndeq tegel Al-Quran niki? Nikilah barakatul wahyi, barokah daripada wahyu Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala entunan Al-Quran leq bulan Ramadan, bulan puase. Tiang pelungguh sami mengharap wahyu Allah, kadin saq ndeq nape sekali setaun nuzul Quran, tetapi bilang waktu Al-Quran niki nuzul ojok diriq. Napi yaq gaweq? Cari nuzulul Quran. Apakah araq ndeq dalam petunjuk Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sehingga ie nyeke tunas barokah wahyu, kenyeken Ramadan, kenyeken bulan puase, kenyeken bulan lapah maraq sekadi majelis, majelis tafsir, majelis ilmu dengan bacaan surah Al-Fatihah. Moga-mogi Allah Ta'ala bepaice maraq sekadi di mot hajat. النية وعلى كل نية صالحة وبقبول الدعاء وبقضاء الحوائج بسر أسرار الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Saq kedue kalin, Ya, sareng-sareng bersolawat. Moga-mogi napi hajat, napi pekayunan, doe, pengan tiang pelungguh sami senamian becat tekabul, becat teterima barakah solawatnya. Sebagai motivasi, sebagai pendorong pelajaran, pekiling, ingatan ojok napi pun tadah ruen doe, napi pun tadah ruen kegiatan akan bergantung berembe tadah ruen tan tiang pelungguh sami iling, ingat, berselawat ke harapan Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Dalam salah satu riwayat tersebut, حكي أن واحدا من الصلحاء جلس للتشهد. Diceritakan ataupun dikisahkan araq sopoq daripada orang-orang yang solih. Oke. Salah sopoq eleq dengan solih. Nah, beliau niki melinggih ataupun tokol kenyeken saq tahiyat dalam solat, dalam saq sembahyang. Nah, demen wah melinggih, demen wah tokol saq tahiyat. ونسي الصلاة على النبي عليه الصلاة والسلام. Dengan soleh saq baruq lupaan bersolawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Isiq khusyuk, isiq kemai idapan. Ternyata bahwa dalam tahiyat nike lupa bersolawat. Demen wah marike رسول الله في نومه. Dalam mesare, dalam tedem, dengan nike bermimpi mun sermin Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, termasuk daripada ru'ya hak, termasuk daripada mimpi, mimpi saq ndeqn bau tepinaq-pinaq. Ndeq napi maraq ipin tiang pelungguh sami, kadang-kadang lalo boye main bal jok Spanyol laguq kembeq ngoneq-ngoneq ni bandeng tol. Kadang-kadang lalo jok Mekah kesolah ipin, laguq ngoneq-ngoneq tu kereng timbang taoq te. Kadang-kadang beripit tetira jok Amerika, siq dalem ipi, laguq ngoneq-ngoneq tunjak-kenjak taoq te. Laguq lamun mimpi, tecunduk sareng Baginda Nabi, nike adalah mimpi yang benar. Sekali doang lupa bersolawat, dengan soleh niki langsung mimpi becunduk ataupun bedait kance Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tiang pelungguh sami timan-timan lupa bersolawat ditiniq bedait. Maraq unin Ariel Waterspan, ada apa denganmu? Itu. Ada apa dengan kita lah. Demen wah bedait, faqal. Demen wah bedait, dalam mimpinya, faqama alaihi salatu wassalamu faqala lah. Demen wah bedait dengan soleh niki sareng Nabi, langsung Nabi niki ngadek, langsung Nabi niki ngadek nganjeng. Mas kadi base kasar. Langsung Nabi niki bebaos ojok dengan saq baruq, saq mimpi. Napi baos beliau, "Lima nasita sholata alayya?" Wahai si anu, kembeq em lupaq berselawat ojok aku? Langsung teketuan. Itu niki kembeq taran. Timaq-timaq jaq ndeq wah berselawat, ndeq wah bae, ya teketuan-tuanan. Dengan saq baru, baru sekali doang lupaq berselawat, langsung dalam mimpi, dalam tedem, dalam penyari, Nabi hadir. Teketuan, "Lima nasitas salata alayya?" Kembeq em lupaq berselawat ojok tiang? Jawaban dengan nike napi? Faqala, "Ya Rasulullah," sallallahu alaihi wasallam. Lamun tesebut pasengan Nabi aruan, kembeq timaq saq puase. Demen tesebut pasengan Nabi langsung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Papah saq tekene doang pun seini. Bareh demen anu malik kelupaq. Sai jaq juaq saq pirengin saq dengah pasengan Nabi tesebut, muq ndeqen sambung isiq salam lemaq dengan nike yen kepusaq eleq jelo kiamat. Ndeqn taon lain, ndeqn taon alamat njuk surge. Itu dalam riwayat sebut manike. Rasulullah. Insyaallah. Ndeqm kepusaq bareh, apalagi yaq mantuk yaq oleq jok gedeng. Ndeqm kepusaq. Langsung teketuan, kembeq lupaq berselawat ojok tiang? Yang pun dengan bejawab napi, "Ishtaghaltu bi tsanaillahi wa ibadatihi." Tiang sibuk memuji Allah dan menyembah keharapan Deside Allah Taala. Ndeq kape lupaq lantaran akap main game. Ndeq napi yaq lupaq lantaran yaq pikiran THR. Ndeq napi yaq lupaq lantaran yaq pikiran napi jari kelambi jok balen mentoaq. Mbe toq balen mentoaq, tejulun bale. Ndeq kape yaq lupaq lantaran ndeq mauq mudik jok keluarge. Mbe toq keluarge, tu dalem gubuk. Tiang pelungguh sami senamian niki enaq. Ndeq naraq saq tekican bementoaq, bemenantu jaoq-jaoq laloq. Alhamdulillah. Pak Mul doang mbeh teto mentoaq. Jauh. Lamun naq meleh jok Jawe butuh kepeng lueq. Tiang pelungguh sami. Pokok mili. Pokok kayun. Karing tiaq berangkat. Karing taq lampaq. Ie kembeq melupaq berselawat? Jawabannya adalah napi? "Ishtaghaltu bi tsanaillahi wa ibadatihi." Ie sibuk kenyeke saq tahiyat, memuji Allah, khusyuk laloqn, beribadah keharapan Deside Allah Taala. Fanasitu as-salata alaika, ie penyebapan nike lupaq berselawat ojok pelungguh, ya Rasulullah. Faqala alaihi salatu wassalam, "Ama sami'ta qauli?" Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bebaos kene, "Ama sami'ta qauli?" Apakah side ndeq muah dengah, ndeq muah pirengin ape uni, ape atur? Al-a'malu mauqufatun, seluruh amalan, seluruh ibadah, seluruh pegawean mauqufah, terhenti. Stop. Kemudian, wad-da'awatu mahbusatun, seluruh doa, seluruh penunasan, seluruh kemeleq mahbusah, akan tertahan. Hatta yusalliya alayya, sampai dengan nike berselawat ojok tiang, manik Nabi. Walau anna abdan jaa yaumal qiyamati bihasanati ahli dunya. Ande-anden ye araq lemaq leq jelo kiamat, sopoq dengan dateng jauq seluruh kebaikan, seluruh kesolahan ahli dunie mesaqan taoqn. Seluruh kebaikan saq mun gaweq isiq ahli dunie nike mesaqan tegelan, mesaqan jauqen. Walam yakun fiha salatun alayya, laguq ndeq naraq selawat sekeq-sekeq ojok tiang. Ruddat alaihi hasanatuhu, yang tetolak seluruh kebaikan saq mun gaweq, falam yuqbal minhu syai'un, malik ndeqn yaq teterimaq sekecot napi pun siq Deside Allah Ta'ala. Ndeqm wikan, ndeqm ketaon, ndeqm dait bahase Arab, sim yaq nunas, sim yaq bedoe, oraq opo-opo. Ndeqn kembe-kembe. Bedoe siq bahase saq mun pahami. Ya Allah, hamba kai kemelet tekaken kolak, icanin gamaq nyiur, icanin gamaq ambon. Meno. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Dendeq bae yaq lupaqan solawat ni jari tiket. Walaupun sirkuitnya dekat, penduduk asli Lombok, laguq ndeq bedoe tiket. Ndeqn tebeng tame isiq para penjaga. Tertahan di luar. Solawat tiketnya. Solawat sayapnya, keletek. Yapuk matur maraq baruq, napi saq mum kayun, napi saq mum milikin, napi saq mum idam-idaman. Bahase saq mum dait kadu, laguq sampunan saq lupaq tempelanan perangko. Apa perangkonya? Kaya kan? Lamun taq kirim-kirim surat harus bedoe perangko. Ya Allah, wah, pire mauq puase lupaq. Pire mangkin mauq puase? Enem, perasaq jaq pituq. Enem ya? Enem tepat atau enem kurang? Oh, enem kurang pire jam lah. Hebat. Cinta akan membuat kita lupa segala-galanya. Apa? Ni jaq tetep enget. Ya Allah, nyake maq niki, wah, mauq puase niki, wah, bae, rasa-rasa cendol, ya Allah. Icanin gamaq kaji cendol. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Itu solawatnya. Sampunan saq yaq lupaq, sampunan saq ndeq tebace, karena nike adalah sebagai tiket, sebagai perangko lamun surat dikirim. Percume yaq anter, yaq atung surat ojok Pak Pos, laguq lamun ndeq belian perangko, ndeqn bau tekirim, insya Allah akan jadi sampah. Insya Allah akan tetimbang, insya Allah ndeqn araq kene, ndeqn araq sampe ojok alamatnya. Sila. Bersolawat, mogi-mogi tiang pelungguh sami-samian selalu dalam karunia, selalu dalam paice, selalu dalam ridho Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibu, salam alaika. Salawatullah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibu, salam alaika. Salawat. juluq, bareh tengaq-tengaqan malik. Sehat, ibu-ibu? Masih miaq tahan puase idap? Karing pire jelo? Dendeq jawaban wah silaq. Lamun yaq jawaban karing 23 jelo, berarti engkah taun mangkin doang engkah miaq puase, taun saq lemaq wah taq KO. Berembe saq teketir, ai gamaq pasrah lalo. Lamun kanti wah bejawab kena mbe saq ruwet. Pedis ruen senyum. Pait ruen elor. Kah saq keleleq lalo. Ndeq taon angen batur leq kiri kanan saq tongkem irung ni siq ambun mbok. Spesial khusus ojok umat Nabi, sendin wah bae yaq terimaq ni siq dengan lain sopoq sepeleng, "Anna raihata famis shaimi atyabu indallah mir rihil miski." Itu. Araq lime dengan saq khususiat. Ndeqn wah terimaqan, ndeqn wah teicanin ojok sai pun juaq selain tiang pelungguh sami umat Nabi adalah di antaranya. Itu di antaranya. "Anna raihata famis shaimi atyabu indallahi mir rihil miski." Ambun emboket saq bait senges. Ambun biwih saq pengit. Maraq ambun reban ngengoh. Atyab, akan lebih harum leq arepan Deside Allah Ta'ala, mir rihil miski, daripada ambun kasturi, ambun minyak misik. Jadi sedih. Walaupun jaq jelamer ontaq mulai beteq-beteq. Walaupun jelamer wengkan putih bagus ruen senyumanan. Walaupun jaq ambun embok maraq ambun reban ngengoh, maraq ambun reban ngepot ambun. Dendeq sedih. Karena Allah Ta'ala yan bayahan khusus ojok umat beliau, umat Nabi, ojok dewek ataupun tiang pelungguh sami senamian adalah lebih harum, lebih sengeh daripada minyak kasturi. Bukan mako kasturi, tapi kasturi. Lamun mako kasturi jaq mesaq demen ambun, segirang-girang ngemot. Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah." Satu. Lamun tetu-tetu cintai Allah, ikuti aku. Manike pengendike Nabi, "Fattabi'uni." Eh Muhammad, cerita baraqan. Lamun tetu-tetu cintai Allah, maka kadin ikuti aku, yuhbibkumullah. Pertama, yang tekican pahala siq Deside Allah Ta'ala. Yang dimaksud dengan cinta dalam bab ini adalah napi? Wal isabah a'mali. Yang tekican pahala atas napi pun saq mut gawe. Sehingga napi? Napi pun bentuk ibadah, lamun nenten paut, nenten cocok, ndeqn pade maraq sekadi sunnah Nabi, maka pegawean nike nenten diterima. Nenten yaq tekican pahala. Aneh. Yaq berusaha wah. Imtithal. Gelar takwa, gitu kan? Gelar takwa, gelar dengan muttaqin ataupun dengan saq takwa adalah napi? Imtithal. Memisalkan, mencontohkan, yaq padean, napi yaq padean? Yaq padean tadah berembe ruen perintah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun yaq pas jaq, mungkin agak jauh. Tiang pelungguh sami senamian yaq padean. Berembe saq teperintah, berembe saq temanikan, iyelah entat yaq gawean, iye entat yaq jalanin. Insya Allah qabul dengan isabahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq teicanin. Iye kenen yuhbibkumullah. Samangkin, saq nomor dua adalah ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. ويغفر لكم ذنوبكم, dan Allah akan mengampuni untuk pelungguh sami, ذنوبكم, dosa-dosa kalian. والله غفور, dan Allah Maha Pengampun, رحيم, Maha Penyayang. Itulah saq jari pokok mangkin niki adalah saq jari umah, saq jari maun dengan saq jalani perintah Allah Ta'ala, icanin pahala yang teampuni siq Deside Allah Ta'ala dosa bande. Coba di sedikit agak teging otak, terutama para santrinya. Allah Subhanahu wa Ta'ala yate apusan dosa. Lemaq lat lamun baca hadis, misalkan kiparat dosa, itu kan, menghapus dosa. Dalam ayat surah Al-Zalzalah kan tersebut kan, ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Sai jaq juaq saq gaweq kejelekan, sai jaq juaq gaweq keburukan, sai jaq juaq saq gaweq kelengeqan, walaupun maraq keberat biji sawi, يره, pasti cermin, pasti yaq serioqn. Itu pasti. Menukan araq amalan, araq pegawean saq bebing bahwa segala dosa akan terhapus. Tetep yaq tesermin, tetep yaq teserioq segala tadah ruen kesalahan, laguq ndeq yaq tepermasalahan. Sehingga napi? يمحوها من الصحف. فالمحبوب لا يبقى عليه ذنب. Maka dengan saq tecintai, لا يبقى عليه ذنب, ndeq yaq tetadiq koleq nojok dengan saq baruq dosa bande. Lamun kanti wah teicanin siq Allah Ta'ala cinta Allah, teicanin pahala, teicanin balasan solah, berarti dosa nike nenten yaq teadiq. Ye kenen, Al-Quran saq kene, kali ujung niken ye beda. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني, pertama, يحببكم الله, kedua, ويغفر لكم ذنوبكم. Pasti Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mengampuni dosa. Kembeqn? فالمحبوب لا يبقى عليه ذنب, dengan saq tecintai ndeqn yaq teadiq berdosa ataupun ndeqn yaq teadiqan dosa banden. Yang pun momentum Ramadan maraq mangkin niki adalah kesempatan. Kesempatan tiang pelungguh sami untuk berlomba-lomba. Ye kenen fastabiqul khairat. Ndeq nape bengebut-ngebutan. Fastabiqul khairat. Berlomba-lombalah al-khairati pada masalah kebaikan-kebaikan. Ndeq tape bengebut-ngebutan. Masih saling keluar. Tu, berembe tam terawih. Eh, ite jaq anu aru tengkah. Aroh-aroh dengan baru ngebeng ngise ite wah selawat. Ite aru tengkah ite tu, kemben, fastabiqul khairat. Fastabiqul khairat. Berlomba-lomba ojok kebaikan. Bukan begitu. Ndeq napi maraq menike, berlomba-lomba menuju kebaikan. Ndeq napi bengebut-ngebutan, ndeq napi bejuluan-juluan engkah. Ramadan mangkin niki, ie berlomba-lomba pelueq amalan, pelueq tilawah, pelueq tasbih, pelueq zikir, pelueq amal soleh, pelueq napi pun kebaikannya. Ite pelueq lueq elor zaman mangkin. Alhamdulillah. Mudah-mudahan napi pun karya leq bulan Ramadan niki Allah Subhanahu wa Ta'ala terima. Amin. Saq solah terima, saq lengeq Moga-mogi Allah Taala icanin tiang pelungguh sami pengampunan. Amin. Karena Nabi termasuk lacur, termasuk rugi, sopoq dengan. Berembe-rembe yaq keseteng semetan. Berembe-rembe yaq kemulus muen. Berembe-rembe yaq keloeq harte benden. Termasuk lacur, termasuk rugi. Maraq gati pengendikan Nabi, napi? Raghima anfu rajulin idza dakhala alaihi Ramadhanu wa tamma Ramadhanu. Termasuk dengan nike rugi. Termasuk seseorang nike lacur. Lamun kanti tedait isiq bulan Ramadan, lamun wah tame bulan Ramadan, kemudian sugul Ramadan, qabla an yughfara lahu, laguq dose bande ndeqman teampuni siq Deside Allah Taala. Rugi. Yet rugi leq barang, masih araq bon peten, masih araq bon boyaqan. Yet rugi leq dunie, ndeq sayaq serugi-rugi maraq antar rugi leq akhirat. Anden selamet irup, ndeq mauq pinaq bale, ndeq pinaq mauq kekowong, ndeq taq rugi siq tiap paran diriq silaq. Laguq akan lebih rugi dengan saq tedait isiq Ramadan. Jangke sugul Ramadan, ndeqn maraq bae ruen pengampunan saq mun terimaq. Sugul Ramadan, pade maraq bengan. Sehingge napi? Tiang pelungguh sami dalam bulan Ramadan niki kan kerenget bedoe. Napi doe? Napi doe hagirat ucap tarawih? Allahumma sallimna min Ramadan wa sallimhu minna. Napi kena? Allahumma sallimna min Ramadan. Ya Allah, selamatkanlah kami eleq Ramadan. Tiang pelungguh sami saq becondok kance Ramadan niki tekican selamet, tekican tau, tekican sukses menjalankan Ramadan. Pun wasallimhu minna, kadin Ramadan niki pun kadin tekican selamet ojok tiang pelungguh sami senamian. Mangkin niki bedait Ramadan. Sallimna min Ramadan, selamatkanlah dendeq sampai yaq ndeq tau jalani ibadah Ramadan. Cemoh, demen, napi pun bentuk ibadahnya yang khususiat terutama marantan salat malamnya, tarawihnya. Allahumma sallimna min Ramadan. Ya Allah, selamatkanlah kami dari Ramadan. Bedoe seniki laguq ndeq yang puase. Nauzubillah min. Wasallimhu minna, selamatkanlah Ramadan dari kami. Kedisaq tiang pelungguh sami selamet. Cemoh, selamet, sukses menghadapi Ramadan. Ramadan pun selamet iliq tiang pelungguh sami senamian, ndeq tiaq abean, ndeq tiaq long-longan sekediq napi pun. Termasuk niki, kegiatan majelis ilmu leq Ramadan adalah bentuk daripada doe saq girangat baos, girangat ucap, girangat lafazan dalam setiap doe-doe Ramadan, baik habis tarawih, habis salat-salat wajib dan sebagainya. Allahumma sallimna min Ramadan wa sallimhu minna. Tiang pelungguh sami sukses Ramadan, Ramadan pun sukses iliq tiang pelungguh sami senamian. Karena lueq dengan saq tedait siq Ramadan, nie selamet, laguq ndeq selamet leq Ramadan. Kembeq? Sehat awak laguq oraq puase. Ndeqn puase. Napi alasan? Ah, emah. Tiang ndeq tao puase kembeq, emah porat kembeq. Kini saq lawan Allah Ta'ala. Nauzubillahi min dzalik. Iton saq bedoe kepeng sen beli nasi kaput lapuq tao lalo. Wiq kenyeken hendeq bulan Ramadan, elor doang ngempet. Demen dateng bulan Ramadan, bilin mauq kepeng isin beli nasi kaput. Lalu beli nasi kaput berarti tahan nyapah bejulu tu. Lamun yaq ndeq iniq, yaq susah leq dunie. Napi yang tunggal? Susah leq dunie nikilah kendaraan. Itu di bab sawi pertama wi. Sehingga napi? Momentum Ramadan niki adalah syahrut taubah, bulan taubat. Biarlah adeq lah, leq bulan-bulan sawi berembeh ente ruen kelampal, berembeh ente unikane, berembeh ente taterup. Laguq lamun wah dateng Ramadan jaq silaq. Yat mulai napi antih malik. Sehingga dalam salah satu riwayat, Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Niki. Niki adalah sebuah hadis yang diriwayatkan dari sahabat Nabi bahwa jalastu ila nafarin min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam bil Madinah. Hadis niki teriwayatan di mana bahwa jalastu ila nafarin min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aku, base niki, sampun iring sekelompok dari sahabat-sahabat Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam leq Madinah. Faqala rajulun minhum, maka salah sopoq di antara para sahabat Nabi bebase. Napi basen? Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku, tiang wah dengah Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bebaos ke napi, "Man taba qabla mautihi binisfi yaumin taballahu anhu." Taballahu alaihi. Man taba qabla mautihi, sai jaq juaq taubat sendeqman ninggal, binisfi yaumin, setenge jelo karing yaq ninggal, setenge jelo karing saq yaq tegading, karing saq yaq mati, ie taon tobat. Taballahu alaihi, yang teterimaq tobatan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para sahabat saq melinggih pada waktu nike, salah seorang menyampaikan hadis Nabi. Sai jaq juaq saq taubat nyawe setenge jelo, maka Allah Ta'ala yang terima taubatnya. Dendeq anti diriq yaq sakit parah, ampun jaq iniq yaq genem, ampun jaq iniq yaq pacu. Lamun araq pun paksaan, paksaan. Lamun masih tao lampaq, pelampaqan. Lamun masih araq baun lawanan, lawanan. Kembeqan lemaq saq maraq ie mut meletan eleq kubur. Piro-piro pokoke bae tiwang sakit-sakit. Piro-piro pokoke bae tiwang saq jeleng-jeleng, mangkin niki ndeq bau jelengan. Araq angku mati. Jeleng nyakit enggaq-enggaq menangan, nah, memenida pekaq irup jarak, mati-mati. Papahan maiq sin bebuke unin tentara pendatang Amerika. Ente Bapak, anak terawih. Anu, ndaraq jagaan bale ni. Dimilih bae kembeq. Anu, ndaraq ya dengan kanak ni. Anu, ndaraq. Lamun kanti wah merebet-merebet, jawaban mangkin leq dunie, leq kubur pasti merebet, merebuke. Oh, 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 oh. Aruan tegitik isiq gegade malaikat Nakir. Kepitik kapoah. Man rabbuka ndeq lolos, sekali haq wa man nabiyyuka malik yaq lolos. Malik haq lain-lain yaq lolos, tegetek kembeq, teh teraweh. Anu. Bareh aku tibalik tao. Nggih pacu masih lah. Kali yaq mesaq yaq mengkulu. Lueq doang kancen masih ruen tandang enti. Apalagi yaq mokoh-mokohan sekediq, gamaq ruen buiten. Buiten doang teh julu jengking maraq ruen goyangan. Haya. Maraq ruen anu no, goyangan bebek kan no, buiten. Kaling haq mesaq yaq teraweh no kini asadu lueq kance bae masih la ta'kulu. Kesempatan mangkin niki bertaubat. Sai jaq juaq saq tobat sendeqman ninggal, karing setenge jelo naq tebait umur, wah ntaq pacu, wah ntaq tobat. Taballahu alaihi, yan teterimaq tobat. Meratur sebaruq, lamun araq bun paksaan, paksa. Lamun masih ngereneng-reneng, idap naem, inggas asar, lampaq. Kangkung ndeqman masak, bareh. Aiq anget ndeqman teteding, bareh. Aiq anget doang tedingan. Mokur teding aiq anget. Kupi gule ndeqn bedoe. Maka-makaan dateng magrib, mun tetangkat aiq anget nike nie teseduh. Ni, ape teseduh ni? Mun tembot bulu tidak jesati. Mengerikan bukan? Kesempatan. Lemaq ie meleq, lemaq timaq ka irup-irup, timaq ka sakit-sakit, tek tepirup-pirup, pirup-pirup, gabah malik, petulak ke kojo keto, Dese Dasar, dah kebelet. Pokok tao berucap, pokok tao beruri, ya kene subhanallah sekali doang mebait umur silaq. Ya kene la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sekali doang. Timaq saq mate, malaikat mate, wah. Pokok bek tulak, seperak. Ie pun perlu syukuri irup niki. Lamun ngereneng-reneng idap naem, lawan joloq. Penang-penang, lawan joloq. Kadang nini, oh, dateng niki pelinggih mah ceramah, pelinggih pidato, karena momodong murun patung ruem selapuq. Kecuali miaq tepesilaq ya lumbar ngaji, muyam ngeraos, peneng jaq baru naraq alasan. Ini karena endangan doang kalau alasanan. Anu ya, penang kada-kada. Maraq-maraq meno lah, laguq ndeq mejaq maraq menike kene. Laguq adeq maraq meno lawan. Maka dunie bareh joloq awak niki. Elaq oneq nelen terunguq sampai asar. Oh, habis asar, aku harus pergi. Setenge jelo ninggal, karing setenge jelo ninggal, tobat, teterimaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu. Kemudian, lanjutnya Nabi. Qulta anta sami'tu Rasul sallam yaqul. Qala na'am. Qala rajul akhar. Araq malik di antare sahabat saq hadir niki bebase. Napi basene? Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, "Man taba qabla mautihi bisa'atin taballahu alaihi." Sai jaq juaq tobat, sai jaq juaq berubah kelampan irup, sai jaq juaq ngakuq salaq, sai jaq juaq kembali ke Allah Subhanahu wa Ta'ala, sendeqneman tebait umuran, karing sejaman yaq tegading, yaq tebait umuran, pacu bertobat, taballahu alaihi, yaq teterimaq tobat siq Deside Allah Ta'ala. Karing sejam. Karing sejam. Yang pun perlu waspada. Yang pun perlu be careful. Yang pun perlu hati-hati. Yang pun melet kuat, melet kereng, melet genem istighfar. Mudah-mudahan mbeh ente papah kalimat, mbeh ente papah entan saq tekayunan teridhoi siq Deside Allah Ta'ala. Yang pun sering kereng tiang matur, ndeq naraq yaq bandinganan amalan kegenem ngaji kance ibadah yang lain. Kembeqen? Mulai leq lengkaqat. Mbeh te lengkaqat saq tekanggoq teridai siq Allah Taala. Embuk saq selame tokol, mbeh te embuk saq tekayunan, ye teterimaq siq Deside Allah Taala. Lamun wah teterimaq, Allah Taala jatuh cinta. Kalau Allah sudah cinta, dosa-dosa hancur lebur. Iye kene. Nah, makanya meratur sawi, rayulah Allah, tumbuhkan rasa cinta Allah, eleq napi pun juaq saq yaq gaweq, dendeq bae tumbuhkan rasa cinta eleq nafsu leq diriq manike. Yaq teraweh, tumbuhkan rasa cinta Allah, dendeq tumbuhkan rasa angen leq aru ole. Bebecat-becatan, bengebut-ngebutan, bebeleq-beleqan unin selawatan. Masjid saq eno kance masjid saq eno. Masjid saq eno dengan wah selawat, sati barun mulai. Makmum hele muri gupuh. Cobaan. Cobaan. Kebeleq unin selawatan tulangan timu. Dengan saq langan ebat baru mauq araq sekeq ngerujut luang tain jari makmum. Bepese. Nujak dengan wangkah ndi. Itu baru cak tipaq ni dengan wangkah iki. Eh, gamaq. Sai jaq juaq saq tobat, karing sejam ninggal pacu. Taballahu alaihi, yang teterimaq tobat. Araq malik sahabat saq lain bebase, Nabi basen, "Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul," tiang mauq dengah Nabi sallallahu alaihi wasallam bebaos ke Nabi, "Man taba qablal gargarati taballahu alaihi." Sai jaq juaq saq tobat sendeqneman dateng nyawe eleq tenggorokanan, taballahu alaihi, yang teterimaq tobat siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nunasan ibu-ibu, wah taq dateng embuk kem nyawe. Ndeqman kan? Kan ndeqman dateng embuk nyawe. Silaq, at bareng-bareng paos, bareng-bareng bace. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Dalam ayat ujung niki, wallahu ghafurur rahim. Ya pun akhiri siq ayat Ghafurur Rahim, karena pas ibadah ini ndeq ikuti kelampan pergin Nabi, salah. Ghafur, Allah Ta'ala Maha Pengampun, kerisaq diriq kenen. Wele laeq, misalkan contoh care teraweh, kalah-kalah pesawat. Ghafurur Rahim, entan tasawah menyalahi sunnah Nabi, aruan kerisaqan Allah Ta'ala Maha Pengampun. Dendeq adeqan diriq. Oh, saq julu-julu lamun bebuke kupi doang bejulu. Allahu Ghafurur Rahim. Kerisaq diriq mangkin niki mulai isiq saq memang temanikat isiq agame. Oh, saq julu-julu, lamun wah dateng asar, selalu tu deket lawang pawon tu ojok kursi, maruan mandor ruen. Dan ejuk tejuqan bapaq antie. No, anu, sekediq no. Laketan kacang antie tu ni. Sili. Berembe tem gili kacang tianu. Ni biar sakit lentamo ni. Ni yang tokol doa. Yang tokol doa. Mun taon coba tolang kacang ndeq man laket sin tegili. Itu. Mun taon tolang kacang ndeq man laket musili. Yang kita-kita anti tolang kacang tu biar ni gigit ke ni. Itu tadarus biar tu. Berak mama tu ya. Okelah. Saq tadah-tadah kurang paut, kurang pantasan, mangkin tot meriri Gafurur Rahim, Allah Taala Maha Pengampun. Ya teterima lamun berubah. Mula biasa lamun lalo tarawih wantaq ujung-ujung apa dateng ngendok-ngendok sambil-sambil saq anu-anu selewoq. Kelampan mangkin rubah Ghafurur Rahim. Dalam salah sopoq cerita, niki adalah saq terjadi pada zaman Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. حكي أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه مر وقتا من الأوقات. Diceritakan bahwa Umar bin Khattab sampun liwat eleq sopoq waktu. Jadi Umar bin Khattab niki sengaq raja yang sungguh sangat luar biasa adilnya, dinuah ndeq ngelining, tetep kening rakyat. Lamun rakyat telapah, kadin tiang paling julu lapah basen beliau. Lamun rakyat tek senang, bareh aku paling murin senang. Baru langsung baru janji al-mubasysyiru bil jannah di antara sahabat saq tejanji tame surga adalah Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Lamun jadi pemimpin, lamun rakyat telapah, kadin tiang paling julu lapah, kadin tiang idap lapah, lamun rakyat besuh, bareh muri-muria tiang senang. Lamun mangkin kebalik. Ya, lapah te nendeq rakyat, pemimpin paling julu senang. Berbeda karunguq melamun kaq lapah tu ni. Wah, pemimpin doang paling oke mangkin niki, mobil paling solah. Lantung ali-ali paling solah selapuq kecopongan doang lamun dengan jadi pemimpin zaman mangkin. Lain run kecopongan. Din milih kadu kecopong, marang-marang kecopong-copong itu. Senine doang jilbab lain ruen, jilbab senine. Din milih kadu-kadu tapak-tapak meja marang meniki ruen. Hah? Apa? Oh, maaf menujak salah ingat. Din mele ya kadu-kadu sapu tangan maraq-maraq meni rue no. Itu senine dengan tu. Ni dengan kecopong lain, salah apa lain. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu selalu ngelining pete boyaq berembe rue rakyat. Den man ya bedahar, den man ya bekelor lamun rakyat nike masih araq saq lapah. Cocok kena tejanji tame surga. Lamun pemimpin mangkin jaq bejuluan tejanji lawang neraka. Amin. Ah, silaq serioq beruan. Nah, kenyeken saat di kakil Madinah, jalan-jalan Madinah mesusuri si beliau, lampaq ronde, den takut. Pemimpin mangkin takut tu selaq. Den wah ya lampaq ke malam ya lalu pite-pite rakyat telah sing araq badeq bebalu-bebalu toaq han den araq semamen badeq nyeken den araq kelor. Ni bebalu bajang dah mulu sambang. Papah bebalu bajang, ya mokur tedo kan. Demam teda mari. Lamun bebalu toaq jadi noh be ketua nah. Lah, inaq sebelah jua lusi ni. Apa kalau si dengar apa-apa ya kakan. Gitu. Demen lampaq, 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 lampaq beliau di jalan-jalan kota Madinah, fastaqbalahu syabbun, datanglah seorang pemuda. Datang dengan bajang, remaja. Datang remaja. Jon HP, demen HP zaman laeq no. Demen araq HP zaman laeq. Jauq telepon ndeq, jauq macam ndeq. Ternyata bawa napi? Wa hamilu qarurata tahta thiyabihi. Bajang nike menjauq botol di dalam kelambi ento sebut. Botol, toran botol. Botol-botol kamu tahu aran botol? Apa botol? Botol adalah takaq aiq, jerigen. Habelo. Susah nih. Ketuan santri putri, masa salah uri, ngoneq-ngoneq bareh sebelo, ni semacam ngoneq-ngoneq bareh. Botol aneh. Ternyata bahwa kanak bajang niki jauq botol dalam kelambi mun sebut. Faqala Umar, "Ayyuha syab, malladzi tahmilu tahta thiyabaka, tahta thiyabika?" Hei, bajang, nih, barang. Sayyidina Umar kan tegas. Tegas. Setan doang lamun liwat beliau minggir. Minggir. Hei. Minggir. Umar mau lewat. Amun mangkin jantek. Anu mun tai jaba ulu ente. Apalagi Umar-Umar mangkin. Sayyidina Umar, lamun ia liwat, lamun ia liwat niki ia minggir, setan apapun niki minggir, selapuq minggir. Nyeke saq banjir suara Nil, Sungai Nil, banjir selapuq apa mun kaken, sekedar kertas doang mun tulis, "Nih, surat leq Umar nih." Hei, keteh, surat leq Umar nih, aku eleqin surat ni mauq selapuq aiq ini kadem surut kadem maraq bengan. Demen teketeh doang nike, langsung terus normal aiq nike isiqin. Kalau mangkin tama tau menu kan nggak nempuruk, pinaq pira nulis dalam puruk. Ni mena liwat niki minggir. Den bani ya teturut di muri si apapun itu. Si iblis, si setan den bani. Mun tiang pelungguh kan tu ngelak tica. Demen dait doang bajang nike, eh, bajang, nih. Den bawa tuntas cerita ni. Wah, jam 5 lebih 20. Ah, lemaq janji em, lemaq cerita em, lanjut dah. Ye belo cerita lawan jam 6 tem mantuk berembe tadah ndeq bani tanggung risiko. Maraq meniki ruang keluar ya mamo. Mele sadang selang doang sit pandi ya. Nganga. Insyaallah. Lemaq bian-bian, etok sambungan. Berembe cerita bajang sebaruq demen tepus Sayyidina Umar. Padahal di dalam niki araq botol menjauh. Kita akan temukan jawabannya besok sore. Itu episode, ya. Mangkin niki bersyahadat dengan doa-doa Ramadannya, ya. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أستغفر الله العظيم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم سلمنا من رمضان وسلمه منا. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. Lebih semangat lagi menyambut mengisi Ramadan mangkin niki. Tutup dengan bacaan kifarat majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam.